Haray ɗen fuɗɗaade ɗoo direct, on mo mi faaletee ɗoo, no mi wi'iri non, yen fuɗɗoro ka diverji. Heɗitoɗen ɗoo, ko honɗum woni ka Général Sissoco Embaló yewti e nder entrevue mo waɗidi e France 24 par rapport e ko fewndi kon ka sous-région, plus particulièrement Niger, e ko honde tuma armée on. Parce que hiɗo landaade on question. Ɓen ko honto fewndi ɗen, ko honto fewndi ɗen. Mi faala yon jentito mo ɗoo. Mais moi, je pense que c'est déjà arrivé le moment que le continent africain doit penser sérieusement sur ces questions de coup d'État. Parce que c'est inacceptable, en plein siècle 21, de voir les coups d'État. Ça, c'est démodé. C'est totalement démodé. Aujourd'hui, pour arriver, on ne peut pas choisir une manière d'arriver au pouvoir fast track. C'est-à-dire, c'est pas la peine d'avoir des élections en Afrique. Donc, c'est pour cela que je pense que ça, c'est pas une question juste régionale. C'est une question de continent africain. Qu'on puisse finir avec ce comportement inacceptable. Mais justement, on a l'impression que finalement, ce qui s'est passé au Mali, au Burkina Faso, en Guinée et maintenant au Niger, pour parler de votre région, l'Afrique de l'Ouest, il semble que les putschistes se rendent compte que prendre le pouvoir, ça marche, y rester, ça marche aussi, donc on continue, il n'y a pas de raison de s'arrêter. Effectivement, moi je pense que ça, c'est vraiment, c'était notre tort. Dès le premier coup d'État, qu'on devrait être ferme, prendre des mesures vraiment anticonstitutionnelles qui pouvaient enlever les idées contre ce comportement inacceptable, parce que c'est une chose antidémocratique. C'est la tradition des années 70, 80 qui est en train de revenir. Et ça, c'est inacceptable. Alors, je veux en venir au dernier coup d'État, le Niger, hein, donc la CEDEAO a tapé du poing sur la table, sanctions, menace d'intervention militaire. Est-ce que c'est juste une menace ou est-ce que, d'après vous, il peut y avoir une intervention militaire et est-ce qu'il doit y avoir une intervention militaire si la junte veut se maintenir au pouvoir ? Je suis pour ce principe de la CEDEAO, parce qu'on a pris ces décisions pendant un sommet. Concernant le Niger, on a eu deux sommets au Nigeria, qui, je pense, on a pris une décision de donner une deadline aux juntes militaires. Mais il n'y en a pas de deadline, on n'a pas de date. Non, on avait donné, et puis on a essayé de les raisonner pour la reposition du président Bazoum et le droit constitutionnel. Mais que ces questions de l'intervention est sur la table, toujours. Sérieusement, parce que vous dites le principe. Ouais. D'accord, le principe d'une intervention, c'est bien beau, mais est-ce que vous appelez à une intervention militaire parce que la junte, visiblement, ne veut pas vous écouter, ne veut pas libérer le président Bazoum et ne veut pas revenir à l'ordre constitutionnel ? Et cette possibilité est sur table, la table d'intervention militaire. Bientôt, dans les semaines qui viennent ? Bon, je peux pas vous donner la date comme ça, comme vous le savez, c'est une question stratégique, c'est une question militaire. Et politique. Au Ghana, et politique aussi, mais la décision politique est prise. Parce qu'on était à un sommet, que vous, vous avez vu les communiqués, mais pour la crédibilité même de la CEDEAO, parce que là, c'est la crédibilité de la CEDEAO qui est en jeu, qui est très important que CEDEAO reste une organisation crédible. Là, si je suis votre raisonnement, la CEDEAO peut mourir, entre guillemets, si, encore une fois... Pas mourir, mais il sera faible. Est-ce qu'elle n'est pas déjà faible, finalement ? Oui, mais elle sera encore plus faible. Aujourd'hui, je vois, on est en train de partir dans une situation qui peut arriver même d'un CEDEAO qui n'existe plus, comme des autres organisations régionales. Et ça sera une grande peine pour nous. Donc elle est en danger de mort. Voilà. Donc moi, je pense que nous tous, la CEDEAO, les pays membres de la CEDEAO, avec l'appui des communautés internationales pour faire repositionner la CEDEAO. Et la CEDEAO doit trancher, devrait commencer par quelque part. C'est vrai que Conakry est passé, Mali, Burkina, effectivement, là, c'était, mais c'est pas parce que les gens ont fermé l'œil ou il a fait un deux poids, un mesure, deux poids, un mesure que, effectivement, nous, on pouvait pas vraiment intervenir au Niger. Non. Voilà. Ko ɗum Général Oumar Sissoko wowli ɗo, ko ko wonɗen e wowlude kon toujours. Kono mi waɗi si mi juini ɗum, Merci beaucoup, Mouctar Ba, o andini wondema fewndo kam woni a wadde o audio ɗo. France 24 no juinde mo. J'ai pas suivi, mais mi faala tun andinde en, et retenez ça encore une fois, ko woni la répétition, elle est pédagogique, wallitoto. Procédure on engageanooma gibi ñande décision on sommet on confirmé. Hiɗon sikka Alassane Dramane Ouattara waɗay communication mo waɗi ɗon on pour rien? Anndingol ngol o jonni disposition ji militaire ɓen fii yo ɓe prépare, o jonni mbuuɗi ɗin. Ɗon sikka président Macky Sall wowlay ko wowli ɗon ko wowla e pulal pour rien? Ɗon sikka Patrice Talon wowlay ko wowli ɗon kon pour rien, nii tun? Ɗon sikka ɓee ɗoo fow hino anndiraago innete politicien no wowla ko waɗata, no waɗa ko wowlata? Mais ɗon sikka ɓee ɗoo fow ɓe hawtitay, ɓe wowla goɗɗum haa gasa, tawa hara ko yo rewu kulle jemma? Golliren tun hakkil kin seeɗa faamu en. Deuxièmement, no woniri non enclenchama fuɗɗike, rappelez-vous ko piiji ɗiɗi ɓe naɓi ɗi. Sanction économique et financière. Ɓe naɓi mo non, ɓe waɗi mo plus sévère mo ɓe waɗunoo on e hoore Mali. Parce que, mi explicanan ɗoo goɗɗum faamon kon ɗum waɗata ɗi coup d'état ji mois de septembre. C'est que dans les pays, normalement, hiɓe mari ko ɓe innata kon loi rectificative de finances. On loi rectificative de finances, généralement, ko waɗata ko entre le sixième et le septième mois. Disons, mois de juillet, août. Septième, huitième mois, quand je voulais dire. Ko ɗum ɓe waɗirta ɗum ɗon, c'est parce que gibi hitaande nden fuɗɗi ko mois de janvier. Hitaande non ko lebbi 12. Lebbi 12 on non, mi explicanino en ɗum en 2021 ko honno ɗum fonctionnirta. No way wa si hiɗa mari ɓeynguure maaɗa nden, innaaɓe fii ndu lewru ɗoo, 2 millions yoni fii dépense ɗin, parce que hiɗen mari maaro, hiɗen mari nebban, hiɗen mari leɗɗe. Ko 2 millions wonmi accude dépense, miɗo yaade. E nder on 2 millions ɗon non, si mi accii ɗin dépense ji min ni miɗo yaade, mi waɗoya lebbi jeego mi arta. Si mi ari mi hewtiti, mi ndaara ko honno ɓeynguure nden fewndori. Ma a'a, hay si mi artaali, jon mo mi acciri on, wano responsable on, si ko neeniraawo on, si ko dikkuro on, mi expliquani, min ni bon aray mbuuɗi 2 millions no waali nokkel kaari, bimbi kala ƴettu jonna neene ma tel. Yahoya non haa no gasa, leɗɗe ɗen pour X, Y raison, leɗɗe ɗen gollitire ɓuri ka duwaa ɗon. E ka innaa ɗon nebban ɗan, nebban ɗan ronke gollitireede. Maaro kon, par exemple, hawrita suumayee on ɗum yollike nder ton, tawa hannde kadi ko bantara wona gollitireede. Non, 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 technique ji no ton, ɗi tawata en juutinta e mum. Ka wonoy ɗon non lebbi jeego, ko fii hitaande mi acci, ko pour en artu exemple on ɗa, ka woni ɗon on balɗe 15 ko fii lewru mi yehi. Yiltitoye non ndaare inne, a, ɓe accirno en 2 millions. En waɗi balɗe 15 déjà. E nder ɗin 2 millions ji ɗum, ɗi duwanoo wonde balɗe 15 kala hara en ñaami 1 million. Ko ɗon ɗi waawata e yonude. Kono ka timmi ɗoo balɗe 15, ko jelu heddorɗen? Si tawi ɗen heddori 1 100 000, ndaare ɗin 100 000 ji fawɗi ɗin ɗon. Yer ko heddii ɗon kon. Est-ce que haaju men yanataa e leɗɗe buy? Est-ce que haaju men yanataa e maaro? Est-ce que en ɗuytataa ka maaro parce que en taw fay ɓen alaa ñaamude maaro kon? Ko ɗum ɗoo, par exemple, ɓe ɓuri yiɗude kaaba on. Ko non waɗata. Justement non, e nder ɗin pays ji ko tuma non feƴƴi feccere nden, ɓe yiltitoo ɗum ɗon, ɓe ndaara, ɓe inna ɗum loi rectificative de finance. On non loi rectificative ko assemblée on waɗata mo. C'est-à-dire, ko ton ɓe proposata. Généralement non, si tawi coup d'état waɗay, puisque ɓe wi'ay ko ɓe innata kon suspension de la constitution, dissolution de parlement, ɓe waɗata on coup d'état maɓɓe ɗo yo ɓe anndude taw ɗum ɗon waɗaama. Pourquoi? Parce que si ɓe waɗi coup d'état on, hannde kadi kala ko innete institution ji ɗin addata mbuuɗi. Disons, Finex-on, financement étranger de l'extérieur on addata mbuuɗi. Jooni non, hiɓe anndi kamɓe armée on, par exemple, ɓe hatonjini e mbuuɗi. Ne serait-ce que yoɓugol hoore maɓɓe kamɓe, parce que annde on département mo tawa si o lanndike 1 milliard, 1 milliard ji ɗin discutetaake ko eɓe jonne, ko armée on. Le plus souvent, armée on si inni 1 milliard, ko 1 milliard ko eɗi jonne. Tefetaake en fait ko ɗum ɗi waɗete. Parce que toujours ko ɓe innata kon, c'est pour la souveraineté et pour la défense. Militaire ɓen non, hiɓe mari, ɓe alaa hakkil, ɓe jannga, kono ɓe anndi ɗum ɗon on. Ɓe anndi wota on waɗu coup d'état taw tanke ɗum ɗon validaaka taw. Tant que en heɓaali mbuuɗi no serait-ce que fii lebbi 6 hikkooji ɗin ɗon. Ça, c'est un. Deuxièmement, ko honɗum waɗata si coup d'état ji ɗin ko mois de septembre ɗi waɗata? Hiɗen anndi septembre haray examen ji ɗin généralement haray gaynaama waɗeede ka lekkol, fayɓe ɓen ɓe gayni waɗde kala ko innetee examen ji, ko vacances haray wona. Hiɗen anndi non coup d'état si waɗaama, risque no waawi wonde yo ronku marsude. Donc, yo ɓe waɗu ko ɓe innata kon dommages collatéraux, c'est-à-dire victime ji civil. Ɓe wattanayno yila ko yo taw hara ko e vacances. Hara si ɓe waɗi ɗon, hiɓe mari ɗon tan kadi ɗo yo lekkol on udditu. Parce que ko ɓuri kon lekkol on ko mois d'octobre udditata. Si waɗaama non septembre, tan no woodi no ɓe planifiera on entrée scolaire. Ko ɗum waɗi si ko septembre kadi coup d'état ji ɗin ɓurata waɗde. Deux. Troisièmement kadi, ko e ndun lewru ɗon ko ɓuri kon kadi président ɓe ɓen déplaçoto pour X, Y raison. Ko fewndo ɗon kañum kadi membre ɓe gouvernement ɓe yahata vacances. Haray ko ɓuri kon, hiɓe yehi vacances. Magistrat ɓe haray no yehi wonde, ɗin institution ji ɓurɓe ɓen haray hiɓe yehi congé. Donc, c'est plus facile si ɓe waawi waɗude ɗum, yo woɓɓe ɓen luttito à l'étranger. Parce que on tuma haray surveillance ji alaa moƴƴa. Président ɓe ɓen ko on tuma hiɗen annditi wano ko wannoo ko Lagine en 2021, hari Monsieur Alpha Condé no itti pet vacances muɗum on Turquie. Donc, haray piiji buy ɓe heɓii no ɓe waawira déplaçaade, réunion ji waɗee, sans que yo contrôle waɗu, piiji buy no ton haray ɓe waawi ɗi waɗde. Et pour finir, justement, parlant de déplacement, wonde kadi haray président ɓe ɓen ɓe immoto ɓe ara ɓe waɗa o sommet waɗoowo on ɗo au mois de septembre, mo tawata hara ko conférence sommet de l'ONU. Donc, voilà raison ji wonɗi ɗin ɓaawo muɗum pour faire ça. Maintenant, pour revenir non, e ko min on expliquande nanen kon ɗo, parce que déjà en natori e nder sujet ji ɗin ɗon sans que vous rendiez compte. En expliqué que wondema ɗi rencontre ji waɗɗi ɗo fof ɓe déciduno waɗugol sanction économique et financière. Coup d'état on non Niger, justement, ɓe habbaaki ha mois de septembre wona. Ɓe anticipe waɗugol mo parce que ɓe anndi o force en attente wona ɗo e créeede ɗo. Si on ɗon instaurama tun, ɓe yani e hoore Lagine, ɓe yani e hoore Mali, ɓe yani e hoore ɗuma honno, Burkina. Kamɓe hannde kadi haray ɓe suusata ŋeƴƴugol. Puisque non, Prigojine e Russie, enfin, disons Prigojine on tuma, o puusino ɓe wi'ugol ngol, ah, ko ma anticipon onon. Fewndo ka ɓe woni e tappude ɗo du poing sur la table, ɓe inna coup d'état ji ɗin hannde kadi, il faut sonner la fin de la récréation. Ko yon anticipe défi on ɓe. Parce que si on anticipe haali défi ɗon ɓe, hannde kadi, menen partisan ɓe amen ɓen ino waawi affaiblisude, ɓe waawi heɓude doute, ɓe waawi décourageade. Donc, waɗe goɗɗum ko tawata hannde kadi, on va oublier les autres transitions en attendant. Ko ɓe innata kon tactique attaque gol ngol kañum. C'est-à-dire, ɗa anndi an e goɗɗo on jusondirta, ado an tappaa mo. Sa tappii mo, on effet de surprise on déstabilisay mo e ko wonno kon. Parce que o inna, "Ye, ayi o ko waɗimmi?" Donc, anndi o ɗo jaka hula gere. Ko ɗum ɗon ɓe waɗi, c'est psychologique ka hoore tappete. Donc, ɓe anticipe coup d'état on. Si on remarque, premier ministre maɓɓe wonɗo on à l'Occident, premier ministre Bazoum on, e ministre de l'économie et de finance, o explique no inni mo anndi ko honno kees ni Niger iwayi. Parce que ɓe accaali ha justement parlement o waɗana ɓe ɗum ɗon. Ɓe accaali préparation ji bus waɗe, donc hara en amont coup d'état on hara ko préparé. Pré coup d'état on, ɓe waɗu mo ha gasi, ɓe jooɗi ɓe négocier fii makko. Alors que ko ɓuri non, coup d'état ko yo négocier si o exécuté. Kamɓe non, ɓe waɗu mo ha gasi, ɓe yiltiti non, ɓe jooɗi à la table négocier gol kamɓe e armée ji luttuɗi ɗin. C'est la même chose kañum kadi Lagine waɗi ɗo. Mamadi kañum kadi o waɗu coup d'état makko on ha gasi, o yiltiti non, o négocier avec les autres corps. Ko ɗum waɗi so yii ɗo, ɓe inni wo ko CNRD on, c'est toutes les forces de défense et de sécurité woni ɓe nder ton. Une façon de les faire adhérer, ɓe fof ɓe tawta nder ton. Sinon, ɓe fof ɓe tawta nder ton. Mais bon, ɗum ɗon, on va parler de ça tout à l'heure dans les développements. Ce qui est sûr, procédure de sanction on déjà c'est en cours. Hino sonjude ɓe kamɓe Nigérien ɓe ɓen ton. Hannde ɗo lande bireeduwal ko jelu wona yeeyde Niger. Si a waawi ngal yiide. Carburant, lande ko jelu wona yeeyde Niger. Si a waawi yiide on carburant. Non, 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 en explique no nde a ñande ɗo ko honno tawiri litre. Fewndo ɗo ni gawo. Litre carburant ko tawata ko ɗum kadi ɓe gollirta fii machine ji maɓɓe agricole ji ɗin, fii wawgol produisugol. Parce que gawo, justement, ko grenier, ko ɗon remuru maɓɓe on iwata, ko ɗon ɓe heɓata kamɓe kadi ko ɓe ñamminta Malien ɓe luttuɓe. Parce que kamɓe ɓe mari cours d'eau, hiɓe mari caangol njanol rewngol ɗon tawowol ko ngol ɓe utilisata pour l'irrigation, ko ɓe innata kon irrigation, e maana waɗugol ndiyan ɗan ka naakooji maɓɓe. Justement non, fewndo ɗo, ɗin machine ji, pompe ji, fii yo ɗi waɗu ndiyan ɗan ƴawoya ka pelle, ƴawoya yaha ka naakooji, ɓe ɗumanno ɗum ɗon hannde ɗo, ɓe alaa on carburant fii yo ɓe waawa waɗde ɗum. Et c'est la même chose dans les trois pays, Burkina, Mali et Niger. Niger non ko ɓen ɓuri e sonjaade. Wi'ugol ɗo hiɓe retardinde, Fii on mission, ko fii yahugol haa gayna ɓe lahinde. Parce que annde, sinama ɗo jooni, pan, attaque waɗi, par exemple, disons, ɗum a honno moodi, honno moodi innete localité ji ɗin ton, alors que je dois d'ailleurs me rendre là-bas, miɗo yeggita ɗo moodi, j'ai un blanc par rapport e localité ji maɓɓe. Disons, Niamey ɗon ka capitale ɗon, inne ɗo jooni goɗɗo e kanji ɗin ɗon attaquama. Certes, Mali hino addani ɓe fewndo ɗo des blindés, no addani ɓe des équipements et des avions. Migoy, nawyu koy. Kono koy ɗon hinaa ndiyan waɗete e makko koy doga. Ɗi blindé ji ɗin ko carburant waɗete e majji, mouvement ji waɗe. Ko ɗum waɗi coup d'état kala hino mari trois éléments. Financoowo on, exécutoowo on, e on waɗantee ɗon. Ɓee ɗoo tato. Financooɓe ɓen non, généralement, ko carburant ko jonnetee soori ɓen, drogue ko ɓe jonnetee, beere ko ɓe soodantee, promesse ji ɗi ɓe waɗantee, ɓeynguure maɓɓe ko ƴettetee en charge, ko ɓe innetee kon en cas si tawi coup d'état on laataaki, ko honno dogirton, kono ɗo, ɗum ɗoo fof no lanndii logistique. On logistique ɗon no lanndii financement. Fewndo ɗoo non, si en cas on assaut militaire ɗon waɗi, ko maa ɓe huɓɓina jeep e maɓɓe, par exemple, ko maa ɓe huɓɓina ɗumaaji véhicule de commandement ji maɓɓe pour aller, par exemple, yahugol riposta e nokkuure. Ko maa non ɓe habboo ɓe haa ɓe gayna gollirde o carburant ɗoo fof. Ko maa ɓe gayna épuiser de stock ji maɓɓe ɗin. En fait, ɗum ɗoo fof ko wona e waɗireede. O yi'i ɗoo kanko Umar Sissoco Embaló, o inni pour une question stratégique, o waawataa jonde détail ji ɗin. C'est d'abord politique, mais aussi militaire. Ɓe jonnataa. Et on fait exprès. On sait exactement ko honno attaque on waɗirta, ko honto waɗata, ko homɓe kañum kadi woni cible. On le sait très bien. Avec les moindres détails, on a tout le plan. Hay innde opération, on a le nom. Innde opération kañum kadi ko innde labaande moƴƴano. Innde nden tun taw déjà si nde lansama ɗum ɗon tun yoni, fii yo hulɓin adversaire o. Parce que ça colle avec la réalité. Mais pour une question stratégique, ko maa weddintina ɓe. Fewndo ka ɓe habbii ɗon, ko yehi haa inne, ah, bon, finalement, jaka ɓe, ɓe arata quoi. Bon, jokken haajuuji men, parce que déjà ko annditoton non, o armée iwɗo on Mali, ari fewndo ɗo wonugol ɗon, ni Niamey ɗon, ko yoɓeteeɓe, ko ñamminteeɓe, e en attendant kadi poste ji ɗi ɓe iwi ɗin e muɗum, ɗi woni hannde kadi ñelde. So yii fewndo ɗo ni, ɓe démobilisike, ɓe iwi Mali ton, ɓe ari Niamey, ɓe sécuriseude ɗon. Hiɓe acciti fewndo ɗo poste ji maɓɓe goo ɗi tawata risque ji no woodi yo ɓe waawa heɓude dévers ji ɗon. CEDEAO non, ils sont tellement intelligents que ils veulent faire d'une pierre quatre coups. Retenez moƴƴa chiffre mo mi inni on, d'une pierre quatre coups. C'est d'ailleurs cinq, mais je me réserve jonnugol indice ji fii cinquième coup on. Retenez tun une pierre quatre coups. Ko ɗum woni une pierre quatre coups. Ko ɓe woni e gerdude ɗo e Niger, en même temps ɓe gerdorde e Burkina, en même temps ɓe gerdorde e Mali, en même temps ɓe gerdorde e la Guinée. Mais il y a un autre cinquième élément mo ɓe woni e préparude kañum kadi, dont je ne vous donnerai pas les indices ici. Mais retenez tun hannde mi expliquani on ɗo ko d'une pierre cinq ko wona e waɗeede. Donc hannde ɗo si ɓe agiti spectre on wondema ko Niger ɓe woni arande, fop hino immaade ha braco Niger ɗon. Ɓe deleesa hannde kadi senngo Burkina on, ɓe deleesa senngo Mali on ton, et ça permettra que goɗɗum waawa waɗude en. Ensuite, population hino essoufflade entre temps. L'économie est en train de s'affaisser. Tension on kañum kadi hino ƴawde. Si tension on non kadi ƴawi, plus hiɓe monaade, plus ils perdent leur contrôle. O yii ɗo, pour vous donner juste une petite pichenette, ko ɓe arrêti kon ɗo Kemi Seba. Parce que ɗen naatino e nder direct on ɗo, hannde ɗo, on va pas ordonner mi jonno on tun ligne ji ɗin. Ɗon sikka arrestation Kemi Seba on ɗo, ko honɗum waɗi so waɗi ɗo, o interveni ɗo. Annditen non kañum kadi France fewndo ɗo, wonɗo kadi e waɗde propagande goo wi'eteeɗo Kayis Fofana on ɗon kañum kadi, o yehi o yani e filet maɓɓe on ɗon, o provokani hoore makko problème kanko e on politique jo wonnooɗo e séjournude France ɗon, ɓe immi ɓe yehi ka hôtel ji makko, ɓe waɗi ɗon tapage, ɓe waɗi ɗum ɗon, o il a filmé ça, o waɗi ɗum ɗon direct, ɓe heɓi non ka ɓe rewrira, en attendant, parce que on anndi mi expliquani non, France hino ƴettude ko ɓe innata kon arsenal juridique. Fii yo ɓe waaw, par exemple, nanngude ɓe wonɓe e waɗde ko wonde ɗo, ɓe waɗa poursuite ji e hoore maɓɓe, procès waɗee, ɓe retira kaydiiji maɓɓe, woni ko on jogiiɗo résidence, c'est-à-dire séjour, woni on jogiiɗo nationalité, ɓe retira ɗum ɗon haa gasa, si ɓe waawa sokude on tii, ɓe expulsa mo kañum kadi. Mais en attendant, hiɗen anndi kata alaa sonori. Woɓɓe maɓɓe goo, ils ont été tellement arrogants, kamɓe tigi ɓe ari ɓe yani e nder piège on, c'est-à-dire kamɓe tigi ɓe immi ɓe yehi ɓe waɗi hannde kadi ko tawno hankin ɓe wawno waɗde, inne no au nom de la liberté d'expression. Combien de fois yi'uɗon ɗo ko ambassade ji tigi yehi attaque? Hara ɗon ko ambassade ji ɗin tigi. Arɓe attaque wano par exemple Camerounais ɓen ɗo. Fewndo ɓe wonno e waɗde ɗo ɗum wonno o campagne contre Paul Biya. Anglophone ɓe ɓen. Ɓe immanooki ɓe ari ɓe attaque tigi ɗuma. Ɓe ɗo, o ɗo kañum kadi ɗo mi walla mo ɗo haa moƴƴa. Voilà. C'est très bien. On indikanay lan tun on tigi. On aray tun. Hollon on tigi on ɗumannaade kon, je m'occupe de lui. Hannde ɗo, c'est tolérance zéro. Parce que ko maa mi anndina on kon ɗum fewndi. Si min anndinaali on kon to fewndi, e ɓe yiɗaa non ɗum. Parce que on yii ko moni arde expliquana on ɗo. Ils aiment pas ça parce que hiɓe anndi c'est la vérité, hiɓe anndi que c'est la réalité. C'est-à-dire que pendant que ɓe yaade ka plateforme ji maɓɓe, ɓe ina, non, CEDEAO, c'est des zéros, ils ne feront rien, fus alaa. On yaali gibi ɗum ɗo waɗi fus ɗaani no ke, y a rien absolument. Mais si on ari ɗo, si mi expliquani on, yi on logique on, ko mi woni expliquude ko. Yi on kañum kadi, en fait, bien fondé on, tout ce que je suis en train de vous dire, yi on taw, ah, ouais, non, jaka ko goonga goy. Si hawjaama jaka en heɓay leela, jaka opération on jaka o fuɗɗinoke. E ɓe yiɗata non ɗum, voilà pourquoi troll ji ɗin ɗi aray ɗo, ɗi nanga wi'ugol o fenay woni, mo faala gere ka luttuɓe ɓen, o faalaaka gere ka maɓɓe. On a dit que c'est d'une pierre cinq coups ɓe woni réglude ɗo. Donc ni, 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 sans vous rendre compte, ka la Guinée on kadi no régleede ni, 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 ni Niger. Ka la Guinée on hino régleede fewndo ni Mali. Ka la Guinée on hino régleede fewndo ni Burkina. Parce que ɗi bruit de botte ji ɗi wonɗon e yiide ɗo fof no waɗa e ɓe wonɓe e yaltude ɗo dans les réseaux, incita yimɓe ɓen à la haine, ɓe faamina kamɓe ko ɓe panafricain, ɓe kamɓe tigi hakkunde maɓɓe ɓe lurri. Kamɓe wi'uɓe ɓen ko panafricain ɓe lurri parce que ɓe wona objectif e ko ɓe woni e waɗde kon. Ɓe wala concordance, c'est-à-dire mo kala e maɓɓe hino e nder o lutte ɗo pour un intérêt propre à lui. C'est-à-dire ɓe ɓaaro tun, ɓe faamin tun, ah, ok, ko raɗagol portoɓe ɓen, hetten jawle ɗen, waɗen ɗo, mais en réalité, c'est pas ça. En réalité, ko projet wonɗo leƴƴi leƴƴi ɓe woni e waɗude ɗo. E puisque non hiɓe yaade ton haa tawata mo kala ino faalaa ko kañum wonata hoore oya, lurrete. So yiiɗo Mamadi Doumbouya o jaɓaali affichagol kanko e maɓɓe, c'est parce que leadership mo faalaa on heɓude, o waawataa mo heɓude e hoore makko kanko Assimi Goïta. E hoore ɗum kadi Gabo e nder mboɗo mo woni e waɗude on kanko e France, mo anndi o waawataa heɓude ɗum ɗon, on protection ma on laisser-aller mo ɓe waawata mo waɗande mo affiche didi e maɓɓe. Mais ko ɗum ɗon non France faala en fait. Parce que France no anndi ko si ɓe jogondiri, o yiiɗo ɓe signi hankin accord, mo tawata ko Burkina, Mali e Niger signi mo. Alors que non, à l'origine, la Guinée no duwano tawede mo, parce que ko la Guinée woni porte d'entrée on.